Ning kedok arloso ajoine kopi koson lone amethang kevekver a-dumper truck along amat kokthan chipidet. Hamren Police Station keparlo Rongmandu arong along tovar akam keklembom Moromi Enterprises along dumper truck kevek pen kam kachongdatdun inut Nepali ariso karlitang Raju Subedi arta 22 kopi koson lone arnivang amethang kevekver dumper truck registration number NL10B4444 arlo along amat methang kokthan chipisi apran changmudet. Karlitang Raju Subedi ke Kone Subedi lapen Santi Devi asopo Mokoiram Bodri Temsina arong asor pusi pangthekpon. Lapen Moromi Enterprises manager pen nangkepachinidun ke arloso ajoine tahai athe amethang mobile status along ta ning ke-oi alun lapen alamthe seta ketok do puta pherangke angno nangpachinidunthu. Lapen ajulote kaiketa dumper truck alongsi karlitang Raju Subedi ke mekjangver puta nangpachinidun. Lapen Rongmandu arong asor atum tame Karbi aron pen buti pandunlo. Mo aphi lapuson huni kanti kavedetji aphan puta Moromi Enterprises aphan ningkan pho tovar sai keklem esek kedo athai kepek alongle ahemphu atum pen nangpachinidunthu. Non amat karlitang Raju Subedi postmortem aphan Hamren raikom saikhi atum pen cheparedengpon pusi nelitum apherangke Hamren pen Bimol Borhin pen News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpale. তাই যি সি ছোৱালী এটা ৰূপাইত ভাল পায়। ৰূপাইৰ কাৰণে সি যি এনেকা আমি ছুইচাইড কৰিব, এইটো আৰু ভবা নাছিলোঁ। সি এটা ষ্টেটাছ দিছে, ষ্টেটাছটো তুমি দি দিয়া। নাই, ইয়াতে দি দিয়া। ইয়াতে। আপোনালোকে যে সি ছোৱালীজনৰ কাৰণে সি মানে সি মৰিছে বুলি আপোনালোকে কেনেকৈ গম পালে? এতিয়া সি ষ্টেটাছে কৈ দি আছে না। হয়, ষ্টেটাছতে মানে আমাৰতো আৰু কোনো কাজিয়া পেচাল নাই না, লগত মাৰামাৰি হোৱা নাই বা কিবা হোৱা নাই। মানে আজি ৰাতি ঘটনা হৈছে নে আজি ৰাতিপুৱা ঘটনা হৈছে? এতিয়া সি ৰাতিয়ে হৈছে, সিতো তাতে গাড়ীখনত আছিল। সি ৰাতিপুৱা আমাৰ মানুহ মাতাতে, ৰাহুলে মাতাতে তাতে সি এনেকা মৰি আছে, ছুইচাইড কৰি আছে। তাৰপিছত আমি তেতিয়াহে গম পালোঁ। গম পাই আমি মালিকক জনালোঁ, মালিকৰ পাছত আমি অ চি ছাৰক জনাইছোঁ থানাত। এতিয়া থানাৰ অ চি ছাৰ আহিছে। তো ল'ৰাজনৰ গাঁৱটো ক'ত আছিল? মাকৈৰাম। মাকৈৰামত। আৰু তাৰ ইয়াত মানে মা দেউতা এটা এই পৰিয়ালবিলাক আহিছে? ককায়েক এজন আমাৰ এতিয়া কামেই কৰে। সুভাষ। সুভাষক লৈ ল'ব পাৰে। ল'ৰাৰ নামটো কি? ঐ সুভাষ। ৰাজু সুবেদী বুলি। मैं नहीं रह सकता उसके बिना। घर वाले के गेम। তো ছাৰ আহিছে আৰু সি ঘৰৰ মানুহ মাতা আহিছে, সি আহি পোৱা নাই, আহি পাওক। তাই কি হয়, মালিক আছে না আমাৰ। কাজিয়া চাজিয়াটো নাই না? নাই, নাই, নাই। মানে কিছুমান কিবা আমি শুনা পাইছোঁ, আপোনাৰ মৰমী এণ্টাৰপ্ৰাইজত কাম কৰা মানে পেমেণ্টত কথা মানে আমি শুনিছিলোঁ। এইটো নহয়, এইটো কথা নহয় নেকি? সেইটো কথা নহয়। এনেকাতো ইমান ষ্টাফ আছে, কাৰো লগত সেনেকা হোৱা নাই। পেমেণ্ট কি কাম কৰি আছে, দৰমহা পাব, কাৰোতো মাৰা নাযায় না। মই ইমান বছৰ কাম কৰি আছোঁ, দৰমহা মাৰা যোৱা নাই। এইটো ইয়াত কেইবছৰ থাকিছিলে এইটো ল'ৰাটো? বৰ বেছি 1.5 বছৰ হৈছে। হয় নেকি? তাৰ ভাই, দাদা আছে ইয়াতে। অ। ঐ সুভাষ! সুভাষ! এইটো ঘটনা মানে আপোনাৰ ছোৱালীৰ বিষয়ত হৈছে, ইমানো গম নাপাওঁ। মানে এনেকা মোৰ ভাইটি, সেই জুনি ভাইটি ক'লে, এনেকে এনেকে ৰাতিপুৱা চাওঁতে এনেকে ঘটনা পাইছোঁ। সেইটোৱে। এইটো কেইদিনমান আগত কাৰ লগত বা কাৰ তাত এই ছোৱালীৰ বিষয়ে কিবা কিবি কৈছে নেকি? নাই, আমাৰ বিষয়ে ইমান কোৱা নাই। কোৱা নাই ন? নাই, নাই। নহ'লে আপুনি কেনেকে গম পাইছে ছোৱালী কিবা বুলি? ছোৱালী মানে এই দেউতাৰ লগত, ছোৱালী দেউতাৰ লগত কথা পাতে। সেইটো গম পাওঁ। মানে আছে ছোৱালী দেউতা, মা দেউতা চব আহিছে এতিয়া। আছে ইয়াতে লগতে আছে। মানে চব ৰাইজে কয়। মানে মই ক'লো ভাইটিক, যা, যা, বিয়া পাতিছ, ভালকে থাক, ভালকে চাবি। সেইটোৱে ক'লো আৰু। তাৰপিছত, আপোনাৰ নাম? হয়, মোৰ নাম সুভাষ থাপা হয়। আৰু তোমাৰ ভাইটিৰ নামটো? ৰাজু সুবেদী। ৰাজু? সুবেদী। Pini lason puke netum ta chinine. Sonji pu abang hospital atum ye bang pakka gari kachecham hajar pakka aru tu aning sam ta bang kaita dokan damji vangpo dopo doklip thangthe ladak ke. Utpat pe ladak ke do anu me pining pen ane ningkan pho mati, ningkan pho apot, ningkan kethom an dam-etlo. Non ningkan hini dola. Chobhong he. Kali pune chobhong bonte nelitum si vang pari re bura buri atum. Pen ladak rong asor pen ta rong atum, rong apidu si pidu longledet. Rong dule. Klem dolo pada hala osong no si nelitum bura buri damsi, Klem damlo, lason lason nangji puta voti jangho, pine voti pandunlo, jatlo. Jo. Alam methang ave. Voti jalo. Arnam tu lason thang ave di. Ave angte. Klem pame. Dak bang klem pame, cho pame, dam pame. Thang a problem ave. Non kedamtang ane. Mo aphi alam chinine, non aphrang abang alam chinine. Non kedamtang ane thang alam ave, alun ave. Chobhong ave, chuhuri ave. Jat ta ave. Nelitum pada pada prang, neli lasi kejui mati ho. Amatsi hala ladak kedo ahemphu do mati. Dolo amatsi lason lason alo na, bura ke pulo he. Dangorya ke pu. O do lang chingnu dam pu. Amat neli bang pusi vang da hem chedam ho. Amatsi, sabura apot ko chohoi ne jo. Pichong hoi tong eman dalo ne ladak ke jo son osu son si keman pu. Amat bura.